ini goreng ikan makan kucing dulu. Kucingnya udah kelihatan ya. Sabar ya, ikannya digoreng dulu. Ikannya Budayanya itu kan dalam itu malah yang lecet di foto lecet aja. Kalau budaya ikannya sudah dihancurkan dari tulangnya buat makan kucing. Tuh kita makan kucing dulu. Siap makan buat kucing. Nah, habis makan kucing baru makan ayam. Ya, bentar lagi makan ya. Anak-anaknya. Minta makan. Sabar ya, sabar ya, sabar, sabar. Kita makan kucing dulu ya. Panggil dulu teman-temannya mana, panggil dulu temannya yang lain mana. Kucing, panggil teman-temannya mana. Temannya dulu, cari dulu, panggil. Panggil. Berdua aja kak kamu, mana temanmu lagi yang lain? Ayo, kita cari temannya. Nah, ayo, serbu. Berdua ya kamu ya, makannya ya. Masak lah ya. Amin kucing dulu baru amin angsa sama ayam. Ya, makan dulu, makan. Kita makan dulu ya. Nah, udah habis ya. Nah, sudah mau habis.